Hey guys, welcome to the channel. Pini a video abangke non malom actress kimi klangdun mati, so aphuthak le chethan damnang, to tangte a video abang le pangcheng phit lonang. Cheplang play kalilo, Kiara aphan kapa-viral abang lo lake, nangphan ta lasi nangpa-viral po nonke. Cheplang play puke puri noi lake, legendary actor lo dei. Lapu ho kalilo, paprap dun jinjin o, anpar actor ta nangkarchak un-elo ke krep pon pare ho, nangkar arsem tan ong. Eh, charting oi pu ma chelang rong yat bo, director ne pu charting oi pu. Chelang ding oi pu kali, charting oi pu sene pu de, arjulongle bon atum yo. मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। Chelang ding oi pu pu rong rong apotsi charting oi pu adim ta chelang rong titi lo le. Laso alun thu ke hit vek lo ke, Karbi Anglong arlo thu ke pa-om plup po, langdun vek na lang ni ta laho.